sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, heyrðu, við ætlum núna að tala um brennivín, áfengi. Það hérna kannski svona Já, það hluti af samfélaginu. Við situm hérna alltaf að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í og við ætlum að reyna að skilja núna hvaða hérna rullu áfengi spilar í samfélaginu okkar. Hingað komin Dóra Guðrún Guðmundsdóttir. Þú ert hvað, ertu sviðstjóri í lýðheilsu? Já. En landlækni? Já, passa. Og þú ert doktor í sálfræði? Herði, ég er sálfræðingur, ég er doktor í lýðheilsu. Þetta er doktor í lýðheilsu? Það er eitthvað aðeins, einhverja villur hann á netinu það. Já, ok. En Gunnar Hersveinn? Já. Þú ert skáld. Mætti ekki kallaði bara hugsuð, ég var svona veltað fyrir mér hérna. Það er að skoða hvað þau er lært og svona, mér veist að það ekki ná neinu utan og hver þú ert. Nei, nei. Já, ég... Hvað er maður eins og þú? Ég er skilgreinni með sem rithöfund og heimspeking. Við mest verið í því. Og svona að skrifa. Já. Þannig til að reyna að skilja hlutina. Já, þá, talar við samfélagið. Og tala við samfélagið, já. Þú ert alveg ómissandi í samfélaginu, svo það sé sagt. Ég var með það svona... Þú fyrir þetta fleiri menni svo því. Já. Ég var með heimspeki kaffi 9 ár í Gerðubergi, svona 6 ári og það. Þá var ég alltaf að tala við samfélagið og hópana. Og þannig er hans að taka tráði núna með það. Já. Er það þú gafst út bók eins og ný? Já, bara núna í janúar. Núna í janúar. Sem var vínlausan lífstíl. Já. Og þetta er hérna bóðskapur um að þessi eða, Já. Það fáir hérna meira út úr því að sleppa áfenginu heldur en að drekka það. Já. Og þetta er líka svona hvernig maður, þegar maður tekur ákvörðun að hætta einhverju sko að vera bara venjulegur svona drykkjumaður í samfélaginu og það er svo mikill hópþrýstingur að því alkohóli út allt öllum það er jafnvel á vinnustöðum og hérna þannig ég fór að hugsa það var að hrista saman haus hópin já, á vinnustöð, allt í steik, allir fúlir hvorið annan, búin að missa tilgangin og ákverju eru kominga saman skellum ég eitt gott vitri já en hvað allir áfengið hafi sko eyðilegt líka mikið á vinnustöðum ef maður hugsa út í það, hefur kannski einhver tíma náða að þjappa einhverjum saman En við erum einhvern veginn ekki tilbúin að horfa á skaðsemina sem að áfengisneysla veldur á vinnustöðum fjölskyldum í samfélaginu. Það er eitthvað sem við lokum svolítið augunum fyrir. Sko að því að veldur náttúrulega sko, slysum og ofbeldi og kemur slæmur mórall framhjáhald á vinnustöðum Algjörlega. Til dæmis. Já. Það er mjög algengt og oft í skjóli drykkjuna sko. Allir á bæmir daginn eftir þannig að Eitthvað sagði eitthvað sem hefði verið betur ósagt. Já, nákvæmlega. Ósagt. Já. Já, tekur langan tíma að vinna úr. Við þurfum að fá sérfræðinga og mannustjóra til að vinna úr málunum. Já. Herðu, en á hverju er það þannig að áfengið hafi svona mikla fyrirferði í samfélaginu? Það er náttúrulega, það eru hagsmunir bruggara og innflytjenda. Ég meina, einhverjum tókst það að gera til dæmis kampavín alveg órjúfulega þátt af brúðkaupi það er alveg gefið Þetta er greinlega mjög ofið inni og þú veist þó að við komum svolítið sentið inn í Íslandi í svona einhvern svona kultúr varandi áfengi og vindrykki og svona þá er þetta miklu líka ríkara í mörgum og svona lengri hefð fyrir alls konar áfengistrykki ég meir þess að ég fór í klaustur í hérna því að tvítug og í Frakklandi og það er búið upp á sko, áfengi þær hérna, ræktuði vín og það var svona smá, það er afskaplega mikil hófdrykja en það var bara hluti af hefðinu og í Frakklandi þá var börnum gefið áfengi sko þegar talið að þetta væri holt einhver tíman en við erum komin rosalega langt hvað við vitum þetta efni í dag, þetta etanól ef að kæma markaði í dag og það kemur fram rannsóknum hvaða áhrif etanól hefur þá er þeimst ekkert efni sem við innbyrðum sem að tengist fleiri krabbameinum og verið utan skaðsemina á annan en sjálfan þig, þá er við náðum til þeimst að setja einhverja löggjöð við takmarkanir hérna, reykinga af því að það skaðar annan en þann sem að neytir þess og nú erum við rauninu komum með rannsóknum sína að áfengisneysla, hún er
með jafn mikið ef ekki meiri skaðsema annan en sem sko neytir þess. Þannig að það er mjög áhugavert að sjá bara veist, þessar upplýsingar sem eru komnar og, en samt sem áður erum við með þessa og við finnum fyrir því að vinna með alþjóð heilbrigðismálastofnun, það eru gríðarlegir hagsmunir þarna, og gríðarlega sterk markasöfl og bara sal og áfengi hefur bara áhrif og hagvöxt og hérna, áfengisgjaldi sem að var hérna einu svona Íslandi tengt við að það fór hluti af því alltaf í forvörninu og búið að rjúfa þau tengst en það er mjög hátt áfengisgjald og það á að vera eitt af því sem er forvörnina minka aðgengi að því en hérna, við höfum verið að tala svolítið fyrir þessu veist, og benda á skaðsemi áfengis og þetta er engin venjuleg vara og það einhvern veginn fólk vill ekki heyra það, það hentar okkur einhvern veginn eða ekki í þessu samfélaginu að heyra að áfengi sé eitthvað skaðlegt og bara einhver ein rannsókn sem sýndi að rauðvín hefði eitthvað áhrif, jákvæð áhrif á okkur að blóðsjúkdóm, hún bara var bara lyft upp svo mikið að þetta væri bara frábært og mjög gott fyrir heilsuna Fyrirsagnir í öllum fjölmiðlum sko, rauðvín var í holt Já. Sem það er ekki svo bara búið svo margar rannsóknir að sýna fram á það sé ekkit og í heildina þá var þetta miklu skaðlegra heldur en þetta er svona svolítið við veljum stundum að hlusta meira á það sem að hérna, við viljum heyra en það var líka mjög áhugaverð líka það sem er haldið að okkur já, algjörlega og það er það sko klárlega og þessi sko við upplifum þetta svolítið ég veit ekki hvað er íslenska góð orðið Groundhog Day þegar við þurfum bara ár eftir ára hérna á lýðhelsu sviði að vera að koma fram með þessi rökum það hvað það hefur slæm áhrif á lýðhelsu og auka aðgengi að áfengin svo í verslanir og svona þetta er bara svona réttur einstaklingsins og þá þurfum við líka að hugsa frelsi það er alltaf svo framalega sem það skaði ekki annan og það er alveg grundvallar atriði í frelsinu Þegar ég fór hafði mikið náhuga að lifa bara vínlausum lífstíl með hans þetta trubla mig með ákveðin markmið langar að vinna ákveðin verk en meðast vínið trubla mig tefja mig, ég mynd glataði tíma, svo er það náttúrulega ávegna bindandi efni og maður verður svona háður því og fer að telja sér trúum að þetta sé allt í góðu lagi. Svo eitt sem að gera þegar maður eldist að sko jafnaldra manns með víni verða í alltaf lagari og lagari sko. Já. Það er bara þannig, þótt að það getur verið gaman að vera kornu ungur, nýkomun og æskunni að drekka áfengi og riði af sér einhverjum klakaböndum, einhverjum skammar og fleira. Þegar maður er komin á svona vissan aldur, þá áfengi fer fólki ver eftir því sem heldist, það verður bara að segjast. Ég voru ekki takkið því illa, þannig er það bara. Svo líka fór ég að kynna mér þetta þá og lesa um allar þessar rannsóknir og svona og uppgötaði þá bara hvað áfengi er mikið eitur og þannig að samfærið mig aftur að losna við þetta og tengið sjö tegundum að krabba minni og svo allt Kári Stefán, ég held ég að við sagt einhvern tímann sko að þessi þetta er ekki sko þrjá heila sjúkdóma til áfengisneyslu og það er hérna sagt, orsök aðrar orsakir eiga bara einn Já, einmitt Þetta svo er ótrúlega Fóru að taka þátt líka í svona forvarnar starfi og þá uppgötaði með sko frálsíkina sem að vill ekki hefta aðgengi, vill selja í búðum og á sunnudögum áfengi og nú er frumvarp fyrir alþingi það sem að vilja lækka hérna áfengiskaupa aldurinn sem bara 18 ára þannig að sko þau öfl sko er að vinna með hagsmuna aðilánum sem er að selja þetta Og í mínum augum er þetta bara sko að þau vilja stækka markkópin sem er að bara kaupa áfengi. Þannig að maður uppgöta, já og þarna kemur sko og þá er þetta hugsa bara sem venli vara. En þetta er ekki venli vara, eins og Dóra var að segja. Ég held að sé svo mikilvægt að við bara áttum okkur á því, hvað við erum með og hvernig við ætlum að, og ég held að sé líka bæði sem samfélag, hvernig ætlum við að hafa aðgengi að þessu og ég held að sé líka mikilvægt fyrir einstakling að vera með vel upplýstir, hvað er áfengi fyrir mér og hérna, hvernig er ég að nota þetta og það var líka svona mýtur það að það sé svo gott að fá sér eitt glas fyrir svefnin og við erum alveg búið að sína fram á það að þó þú kannski sopnir fyrir þá sefur miklu ver svefn gæðin miklu ver svo kom frá, við rættu í heimspeki kaffinu þú og Erla sálfræðingur, sérfræðingur í svefni að svefn gæðin, þannig að við þurfum alls konar svona mýtur sem við höldum inni til Þetta verður alltaf hýta umræði í samfélaginu og Já. ég stöldum svona tekið þátt í þessu
Og eftir sem svolítið fyrir mér að hérna, eins og til þetta með að benda á það að aukið aðgengi eikur neysluna og aukið neysla eikur vandan sem að myndir nú vera svona að margs sannað og sínt fram á þetta. Það kemur alveg rosaleg svona alda á móti. Og maður velta að veitur hvað, ég meina, hverjir eru það sem að eru svona ákafrið að verja rétt hérna, hófsamdar fólksins í áfengisneyslu? Sem að sangvað líklega ykkar kokkabókum er eitthvað sem að drekkur tvö léttinsklaus á viku eða eitthvað. Já, mitt. Hvernig getur það verið að sú neysla sé svo mikið atriði að ég er til í að vera bara í einhverju sko eldheitri baráttu í kringu það. Þetta er það bara ekki gangi upp. Sko. Það gengur okkur. Ég kalla þetta sko ákveðinu forréttindablindu og það sko þau segja ég hef rétt til að versla gott franskt brauðvín á sunnudöfum eða eitthvað svona ef að mig langa til. Hvítið með humrunum með svo ykkur orðaða. En sko á sama tíma eru aðra fjölskyldur þar sem annar aðilin er kannski alki og er fyrir að kaupa netinu og sunnudöfum og hann eyðileggur allt fjölskyldulífi í kringum sig. Sunnudagurinn fyrir rúst og gera ekki það sem ætlaðu að gera og svo eru afleiðingar sko ef maður sæði til heildarsamengi. Þessna sko, finn ég ekkert til með ríka fólkinu sem að vil kaupa dýrarauðinu á sunnudöfum, sko. Ég bara gæti ekki verið meira sama. Það er ekki kannski hérna, einhver minnhluta hópur sem við þurfum að berjast fyrir. Ég held að það sé ekki. Og þegar maður setur þetta allt í samengi og ég líka bara, ég hef aðeins nefndi, fundið mig velferðarnefnd að skoða bara líka áfengiskaup hins opinbera. Það þykir sjálfsagt að kaupa áfengi fyrir ríkisfé eða bara fyrir opinbert fé. Ég tók það ákvörðun þegar ég fórstjóri Lýðulstöðar að við myndum aldrei kaupa áfengi fyrir opinbert fé. Og hérna það er alveg og ef það er og við ítum ekki áfengi að fólki þess að hvað og við gefum ekki áfengi í gjafir og þú veist að því þetta er ekki venjuleg vara. Og ég vona að við séum að taka fleiri og fleiri skref í þá áttuna. Nú erum við í risastóru Evrópuverkefni til að draga úr krabbameinum. Og það eru 11 miljardar verkefni og það verið að skoða alls konar aðgerðir. Í fyrsta fundinu þá báðu afsökunar á því að það veri bara hérna greitt fyrir tvö vinklus og ég gerði bara að þessum teyrðu við ætlum ekki að neyta þessu fjármagni í að borga áfengi og þá voru bara já, það byttu já og þá hefði þessi umræða ekki komið upp og það var bara svo ákvörðun tekin. Að ef fólk sem er að koma og hittast á einhverju fundum, þó að sé frá Ítalíu og Frakklandu og vant þessu, það tókur bara allir undir þetta. Við erum ekki að nota svona opinbert fyrir, saman hvort það kemur frá Evrópusambandinu, það finnst mér frá ríkinu, í að borga áfengi. Þú veist, það getur bara hver og eitt borðið ábyrð á sinni neyslu. Og það held ég sé líka mjög mikilvægt. Við erum ekki að íta áfengi að fólki, við erum ekki að íta ódýru áfengi að fólki. Og hérna, þannig að þetta er engin venjuleg vara og ég myndi hérna skora það á þarna þess að þingmenn að skoða hvað eyðir ríkið bara, hvað er miklu og opinberu fé varið í áfengi. Og þegar við svo í Lýðulstöð sameinuðumst embætti landlæknis, þá var alveg svona einhverjir eldri býttu, er þetta ekki bara eins og að sleppa sósunum með steikin og svo áttu þetta samtal og það er við hjá embætti landlæknis, notum aldrei opinbert fé í þarna áfengi og það er ekki hérna boðið upp á það verður hver og einn að bera ábyrgð á því og það held ég að sé eitthvað sem að við munum ná þangað vonandi og ég vona að hið opinbera hætti líka að kaupa áfengi svo kemur náttúrulega ljós að þau kaupa það án allra gjalda þannig að það líka opinberar stofnunni fá þetta miklu ódýrar eða svona ráðuneyti og þetta finnst mér bara að vera tímaskekkju og við verðum að hugsa líka förum vel með ég er alveg viss að hægri vinir mínir þú veist samt ekki við eigum að fara vel með opinbert fé og hérna þetta sé í rauninni bara tímaskekkja við séum að kaupa áfengi fyrir opinbert fé og íta að fólki. Síðan það sem að ég man eftir sem að opinberar að kaupa áfengi það var þegar ríkisstjórnin var enn einu sinni eitthvað neina að leysast upp og þá fóruðu á þingvelli og í rútu og þá komu svona aðstofamenninni með rútur af hérna, bjór. Það er svona hugmyndunum sem það er eitthvað vandræði hjá okkur. Hérna, er ekki, ég hef verið með vandamál, ef ekki hella svolítið áfengi yfir það. Þið mælu ekki með því að það. Nei, heldur þurfum að vita þú veist, hvað erum við að nota áfengi til? Erum við að nota sem einhverja coping strategy við einhverju? Þá held ég áfengi sé ekki gott til þess. En að
fyrir mér, ég ekki, hef ekki, ég hef skoðað líka mjög mikið hvað áfengi fyrir mér og ég vil ekki nota áfengi til þess að slaka á eða þú veist eitthvað svona sem ég, þessi eitthvað, en ég nota ennþá áfengi í ákveðnum tilfellum og það svona meiri í einhverju félagskap og einhverju gleði og það þarf að vera þar og ef það fer út fyrir það, þá það ekki lagi, sko. Þannig að það fyrir mér, sko, að ég hef ekki valið vínlausan lífstíl, en ég hef ánáttúrulega á tímabil í lífum mínu sem hef verið, sem ég bara sleppt áfengi og það hef ekki verið neitt vál og mjög gott að finna það. En í svona í vinnunni eins og stjórnmálafólki og þingvöldum? Eru þið, myndur við að hafa áfengi í vinnunni á vinnufundum? Nei, við erum til dæmis það eitthvað það sem við gerum allavega ekki. Við erum allavega hjá okkur, hjá embættans, við erum aldrei með áfengi á neinu vinnufundum. Ég myndi alls ekki vilja hafa svona í vinnunni. Nei. Sko, en stjórnmálin eru svolítið, hérna, það er svolítið mikið drikkjar. Það eru ólíkt í með eftir svona starfshópum og ég held að stjórnmálin eru þannig, það er töluverð drikkjar. Eins og við höfum séð bara inn í klausturbar og okkur hlöru og ég held að það hafi ekki verið neitt svona neinu undanþrýring, sko. Ég held að bara vitið allir að það er töluverð svona fyllir í kringum þennan bransa eins og var þetta með sér á blaðamönnum í Kanada. Ég veit ekki hvernig það er núna. Það dregið mikið úr því. Þú veist að tala að veita áfengi að fyrstu blaðamannafundin sem ég fór á Nóbebra, þá var asni sem held ég vodka og ginger ale, ekki? Á borðum. Já. Nei, ég þekki ekki gvendur ekki, stjórnmálunum, en ég bara... Þegar ég byrjaði blaðamenn, sko, þá var þetta ekki. En ég heyrði mikið að sögum hvernig þetta hefði verið áður. Þetta hvarf einn daginn. Það var eins og hefði bara gert framkomulegum það. Þetta gengur ekki lengur. Nei. En mér erist rámt af vinnuveitundum að veita áfengi, sko, að því náttúrulega, að því áfengi ávanabindandi og það skynja margir fíkilin í sér, sko. Já. Og sko, ef að þó við fáið eitt glas í vinnunni, þú veist, þú ferð á leiðinni heim, kannski ferð bara á pöppin og svo ferðir eitthvað meira heima, þannig að mér erist að ég of mikið áhætt að það kveikir í fíkninni, sko. Ef einhver er að reyna að stoppa sig af. Og svo er stund líka með að á vinnustöðum og vinnutíma að það er náttúrulega líka þarna, aukast líkur á að fólk keyri undir áhrifum sem er náttúrulega ekki gott. Þannig að við þurfum vera svona samfélagslega ábyrð þarna. Veist, hvað er þetta efni, hvenær neytuð þess og þó ég segi að hérna, áfengi fyrir mér var einhverjum svona haldi upp á eitthvað einhverja gleðistundi þá veist mér samt líka mjög mikilvægt að við tengjum þetta ekki of mikið við einhverjum svona hamingjustundir og þú getur ekki verið glöð þannig áfengis. Nei, alls ekki, sko, ég vil bara taka fram að það bara alls ekki þannig og ég vil bara mjög þakklátt, ég til dæmis elska að dansa og hérna, það þarf ekki, ég byrjaði seint að drekka með við, sko, mína jafnaldra og tengdi það ekki saman að, þú veist, að maður þyrti áfengi til þess að geta dansa eða til þess að geta skemmt sér, að það er eitthvað svona tvennt ólíkt og ég fann það líka þegar ég barnsafandi, þú veist, bara ólétt á börnunum mín þá varst mér, þú veist, bara sumir kringum já, herðu, nú geti ég ekki skemmt mér, bara herðu, þetta mjög mikilvægt að þetta sé ekki skemmtun og áfengi sé ekki það sama mér fannst það ekkert mál, þú veist ég held áfram að fara út að dansa og ekkert mál að sleppa áfengu, ég held sé mjög gott að við vitum, á ég auðvelt með að sleppa áfengi, ef ég á ekki auðvelt með þá er ég líklega í einhverjum vanda með áfengi. Og svo finnst mér náttúrulega líka mjög sorglegt og sem betur fyrir við nú ekki þýtta mikið yfir íslensku en að því að ég nú mikið í hamingju rannsóknunum og mikið fyrir að skoða hamingju að þá er alveg sannfærum það að þetta, þarna, þú veist bara, ég veit það að góð félagsleg tengsl skipta máli og við erum aðeins að ræða það að stundum sé áfengi nota til þess að búa til einhver tengsl og þá þurfum við að skoða hvað annað getum við gert. Og ég sérst mjög ósátt við það að hamingjustund eða happy hour sé eitthvað happy hour sé fráteki fyrir einhverja stundar sem að áfengi er á hérna á ódýru verði. Við þurfum að þú ert að reyna svo hálfverði. Þannig að þú veist ég farin að ég hérna nota mikið hamingjustund, það er nú allir hamingjustund og það þýðir bara að við sé hitta góða vini því að það er það sem veitur okkur fyrst og fremst hamingju, það er að hérna verið góðu samskipti við við vinu og fjölskyldu þannig að fyrir mér er hamingjustund fyrr, eins og happy hour gengur út. Nei, einmitt, byrja fyrir drekka meira íta þessu aðir að því nú er dóttir þú eru drífaði áður en happy hour klárast og svona. Þannig að við erum með mitt að fara að ræða svolítið hamingjuna og hérna, og áfengi hérna, á heimsbyggi. Sko, ef þú vilt skála, þá er náttúrulega búið mikið á markaði svona 0% vín freyði vín og hvítin og rauðvín og 0% bjór og þá getur þú sko feikað Ég skála líka bara í vatn En svo eigum við að komast þangað að þurfi ekki að feika það
Við þurfum að komast þangað og ég hérna heyrði af stórum vinnustað sem að ákvaða þegar voru að spyrja fyrir ársatíðina hverjir vildu grænmetisrétt og vegan og þetta og svo spurði þau hverjir vildu 0%. Og það var bara svo hátt hlutfall, mann ekki, þetta var einhverjum 10% að þeir voru með 0% bara, þannig að það var mjög, það ekki var eitthvað attraktivt og skemmtilegi drykki, það er svo oft að fólki sem ekki að drekka áfengi, að það fær bara sótavatn eða vatn. En svo allt eitthvað rosalega spennandi og skemmtilegt bragð og hérna hvað fallegt, já. En þetta fannst mér mjög flott hjá þessu fyrirtæki, þetta að hérna það bara hérna bjó til mjög flotta stemningu og studdi og hvatti þá og þá voru þarna, það var ekki kannski allt fólk sem að lifði vínlausum lífstilin ákvaða, ég held að það veri 30% sem vildi ekki drekka áfengi þetta kvöld á vinnustanum. Og líka bara það, þá vita allir það í lagi, skilur það. Það ekkert mál. Við þurfum að gera þetta félagslega samt. Ég bara veit það, ég ætla að keira heim eða eitthvað svona. Herðar, við erum hérna þjóð sem að fór hérna bannleiðina. Og þetta voru náttúrulega átök allstaðar í heiminum áfengi, því að áfengi ekki eins og hverun vara. Við erum svona meðal þeirra þjóða sem að samþykktu bann og við erum eiginlega mjög sérstök þjóð, því að hér var samþykkt bann. Er þetta talað bjórbjörn? Nei, bara bann áfengisbann, það var samþykkt þetta stemma áldinni. Og við erum eina þjóðin það sem að var samþykkt hérna, áfengisbann áður en að konum fengu kostingarétt. Því að þessi barátta tengdist hérna kvennabaráttunni því að það var flestum þóttu vera ljóst að bannið yrði ekki samþykkt nema konur fengi kostningarétt. Þannig að það unnu saman. En íslenski kallar samþykktu bannið sjálfur. Og það var ekki bara eitthvað út af einhverju vitleysu að fólk upplifði hvernig hérna, áfengið var að grafa undan fjölskyldum, grafa undan efnahag og bara hörmungar sem fólk horfði upp á. Og það var ekki bann. Aðra þjóði fóru aðra leið, það fóru svona skattlæningaleið. Við þekkjum það sem eru næstir okkur eru náttúrulega Bretar og Danir. Það sem að var skattlögu svona sterkar í vínin þannig að almenningur áttu ekki efna á því. Að því það var trú að þetta veri stjættalegt vandamál. Að hérna yfirstjættin, að hún hefði hérna tök á áfengisneyslunni en almúin ekki. Og þess vegna voru fólk í þessum löndum að hérna drekka svona veikari bjór. Grön og þetta í Danmörku og þessi lager og fleira sem að menn voru að drekka á ensku pöppum það voru veikubjór það svona ekki ok, og síðan verður þetta þegar að fara að líða á öldina, þá verður þetta óvinnsælt þarna og hérna svolítið grafi undan áfengisbannir hérna, löngsaga en það verður alltaf hætt og við erum samt sem með svona einkenni bannþjóðana að við til þess að tökum ekki bjórin og eitthvað fleira Og þetta er svona tímabil bindindisreifingarnar. Síðan kemur S.A. á, hvenær er þetta, 79 líklega, og tilbúð S.A. á til samfélagsins er einhvern veginn þannig. Sko, ef að við fáum að lækna alkana og við, hérna, samfélagið tekur að sér að lækna alkana, að þá getum við slakað á hérna, öllum höftum. Það var eiginlega tilbúð S.A. á. Og þess vegna var S.A. á stofna við svona mikinn fagnis. Af því að það var fólki sem að vildi losna eða vilja að geta að keft sér vín hvað sem og það allt saman og fá svo endanum bjórin. Fagnaði eru vel að stofnum S.A. á því að það var eiginlega verið að losa spennuna sem hafi verið í átökum. Af þessu eru við bara að leggnum markana sem er vandamúlið og þá getur náttúrulega hófsenda fólki bara að drukkið svo vill. Þetta held ég hafi verið sko hluti af því að sem að var þess valdandi S.A. á varð svona þjóðarátak og hafði svona gríðaleg áhrif á sinn tíma. Þetta gerist 79, þetta er árið sem að Margaret Thatcher kosin í Bretlandi og síðan árið setna Ronald Reagan kosin og bara byrja nýfrálsing. Og þá breyta öll lönd, við förum og aukum stórlega aðgengið, hérna, lengjum opnunatíma, fjölgum vínveitingastöðum og við þekkjum það og svo kemur bjórinn og það fram allt, en löndin eins og Danmörk og Bretland sem hafðu ekki haft bann, heldur, nú róttuðu skattin, að þá líka losað hérna, skattendur á því og allt í einu stóreiks neysla og sko sterkari vínum og sem að það verður gríðarlega aukning á neyslu líka í þeim löndum. En við náttúrulega erum með þessa skattapólitík, við erum með hærri skatta á hérna eftir prósentinu áfenginu sko. Já. Þannig að það er hærri að þess að sér fólk meiri mun til dæmis það sem að það getur keift í hérna fríhöfninni og það sem að getur keift hérna og það náttúrulega er ekki
þarna líka á ríkinu en hérna að já, það er sama með Norðurlöndu þau taka það yfir að þeir eru búið með bannið það sem ég meina svo langa inngang sem ég meina að spyrja ykkur að nú erum við búin að fá reynsluna af nýfrjálsugjárunum að, að hérna aukið aðgengi eiku neyslu og eiku vandamál að það er ekki færri alkar í Íslandi í dag heldur að voru sko 1979 bara þvert á móti við erum búin að tvöfalda og rúmlega það neysluna í áfengislítrum og þar fremdu göttunum þannig að lausnin var ekki svo sem að búið þar það sem að mér láka að spyrja ykkur af því að þið komum, mér finnst að koma með svona svolítið nýjan tónin í þetta er að koma tími á að við setjum upp svona næsta þrepp í sagt, hérna, svona áfengistefnu eða hugmyndum samfélagsins um hvað áfengi er ekki bindindis reyningin ekki hérna SAA og nýfrálsikjan heldur þurfum við að finna eitthvað nýtt Já, ég held það að við þurfum að hérna, það er, ég held að við þurfum að og líka verja líka vel það sem við höfum þá og til dæmis eins og hjá Alþjóða heilbrigðismálastofnun þá hefur Ísland verið tekið svona sem sko dæmi um land sem hefur að gera hlutina mjög vel og er að leggja og skrifa svona um Ísland um það að við séum með þess að séum með þetta hérna, að við höfum hérna, ekki auðvelt aðgengja þessu af því að þetta er ekki venjuleg vara en svo einhvern veginn erum við að fara gegn öllu því sem, sko, við erum tekin sem dæmum þannig að hér er verið að gera hlutina vel en hérna viljum endilega gera villust já, þá erum við að eyðilega það saman þannig að ég held að við erum að passa mjög vel upp á þetta og við náttúrulega bara hvernig við náðum líka tökum á úlingadrykkjunum þegar við vorum verst hérna í heimi eða allaf í Evrópu hérna 98 og förum í það að vera best. Við getum alveg með, hérna, þarna vorum við saman á það, ok, við viljum ekki að börnun okkur séu blindfullnir í bæ. Og þar tökum við á, og það er svona svolítið, talandi um eitthvað konur, að það er verið nú bent á, og það er svolítið þegar konur koma að hérna, ákvörðun tökum og setjast við hérna, stjórnuna í borginu og annað, sem að hafa kannski verið að lifa og hærast meira í uppeldi og hérna, með börnunum, og svo koma líka gögnin þarna og þetta, hérna, þetta ekki lægi og hvað ætlum að gera og við þurftum að fara í aðgerðir á öllum stigum. Það var ríkisvaldið, það eru sveitafélögin, það eru skólarnir og vinnustæðarnir og svo eru fóreldrarnir, þannig voru líkil aðilar og við höfum mikið farið með þetta, þetta eru kallað íslenska módelið og það komið Planet Youth sem fer og kynir þetta og reynir innleiða í öðrum löndum. En nú erum við bara líka bara, við veist, hérna, mikið af því sem við vorum að innleiða og var, er hérna svona svolítið bara á, svolítið, já, er ekki á tryggum grunni, er hætta og við séum að missa sko í rauninni þessa styrkleika sem við höfum haft í þessu því að við erum að sjá eins og þú segir gríðarlega mikla aukningu og við erum að sjá mikla aukningu í áhættu drykkju og við erum að sjá þú veist það aukning í drykkju kvenna þú veist karlar að drekka meira en samt að vera aukningu hjá konum það áhættu drykkju karla hefur aukist og svo náttúrulega eldra fólki að drekka mikið þannig að þetta víða sko svona vandamál og það tengt mikið af þessum held ég klísjum að þetta sé svo, að þú veist þetta, tengja þetta við þetta jákvað, það svo sniðut að hafa bara séri og kvítvinna á elli heimilum og eitthvað svona, veist þetta, þess að letta fólki í lífið sem, og svo við betur. Nei, ég held bara, ég held að við þurfum að hugsa, veist, bara, erum við, þú veist, bara íta áfengi að fólki, þú veist, það má bara þegar að þetta eitthvað svona var, það máttu bara hafa svolítið fyrir því að ná þessu fyrir. Og það er kannski bara það sem er, og ég meina Já, mér finnst þetta verið svolítið barnabarátta núna, sko. Já, það er barnabarátta. Áður en fyrir næsta skref, sko, þá er sko, markasöflin er að reyna að losa þannig að bæta aðgengið, og þessna er þetta svolítið barnabarátta í forvarnastarfinu, sko. Já, er það. Að halda sig áfram inn í ATVR og það sé ekki svona greið sala á netinu það eru frumvörp sem vilja leifa netsölu á Íslandi á víni og svo framvegis það fer svolítið púður í þess að varna bara til núna sko. En samlega þá er það líka svona hörfun ég kann ekki að herfræðina ég myndi ekki að þetta freka bara hörfun sko, af því að þetta er átjá færðin þá með búðurnar en þær eru komnar í verslunarmiðstöðurnar þær eru opnar miklu lengur Og svo náttúrulega eru sko opnaðir veitingastaðir sem eru að selja, ég veit ekki hvernig það grafmyndi líta út sko, því að hérna, 79 að þá máttur ekki selja áfengin, helst það voru bara hótanir sem máttur selja það sko. En síðan er náttúrulega, ég bý hérna í miðbænum, ég allir lappi ekki framjá hérna frá bólöldinu og heim, allir lappi ekki framjá svona, ég veit ekki, 150 áfengissölustöðum sko. Og það er svolítið áhugavert að sjá. Ég var að vinna að lýðheilsustefnu með Reykjavíkurborg og fórum að skoða og þá var hérna
komin í mittu skipulagsmálin og skipulagsmálin þá bara heyrðu við þurfum að setja vínbúður á fleiri staði mm-hmm. því að hérna það, í svona í hvern og eitt kjarna og þá fórum við og skoðuðum aðgengja vínbúðum og ofbeldi sem var tilkynnt og þú veist að fólki sem býr þar þá ekki hérna og það langmest þar sem mest aðgengi að áfengi þannig að hvort það einhver þriða breyta sem skýrir þá alltaf var mjög sterk fylgni milli það þar sem mest aðgengi að áfengi að þeir sem búa í þeim póstnúmerum hæst sko tilkynningar af ofbeldi til lögreglunnar þannig að þá hættu þeir við þetta og það var mjög gott líka að finna það þú veist að skipulags hérna sviðið var tilbúin að hlusta á þetta og þó að þetta hefði verið einhver góð hugmynd til að setja í hvert kjarna þá fóru þeir frá því þá allavega á næstu að fara ekki að auka frekar aðgengi að vínbúðum. En þetta veit fólk að ef það væri atkvæðagreiðsla í hverfinu hvort þetta koma pöpp þá myndi allir segja nei eða þú veist það væri bara við yfirgæðum ég vona það en stundum finnst mér svo þessi, svo fólk veit þetta, þessi, hérna, þessi vitneskja ná ekki alveg í gegn. Ég veit í hvað ég búin að fara í mörg viðtölu að tala tengsl við krabba minn og svona í bara gegnum árin en svo bara stundum þeim að ræða þetta þá hefur fólk ekki hugmynd um þetta og ég mana áður en ég byrja að vinna á líðursu svið og ég hef búið erlendis og mér fannst þetta bara að vera ég gat alveg fallið sko undir það bara ég búin að því var bara búin að vera í læra sálfræði erlendis búin að búa í Danmörk og já þú veist það var bjór á leikskólanum og eitthvað svona að já af hverju eru við með þessa forræðishyggju hérna í Íslandi svo fer maður að lesa rannsóknar já heyrðu þetta er svona sterk þetta er svona sterkt samband þetta er engin venjuleg var og þó ég hef ekki upplifað sko alla eymdin í kringum þetta þá get ég lesið eymd annarra og þá bara verðum við að taka það inn í þannig að ég hef alveg farið frá því að vera fundist þetta bara vera einhver svona bara sjálfsög réttindi að geta keift sér áfengi út í maturverslun yfir þegar vera algjörlega á móti þegar maður sé hvað áhrif það hefur á stóran hluta fólks og ég held að okkur vantar einhvern veginn aðeins þetta nær aldrei almennlega gegn og ég held og líka eins og greinin sem að þú skrifa sem var auðvitað mest held að greinin á heimildin fyrir ári síðan þú veist áhrif þú settir svolítið á mannamál þú veist bara áhrif áfengis á bara bæði heilsu og ég held líka bara hérna, fjölskyldilíf að ég bara það var svo margir sem að ég fann að voru að tala um þetta og þetta var algjörlega nýtt fyrir þeim og já, ég hef komið að krabba mér en að lesa um hvað þetta er búið að eyðileggja margar fjölskyldur, þú veist það var það sem að stakk mig mest og við bara við verðum að, ef ætlum að vera fjölskylduvænt samfélag, þá verðum við að horfast í augu við það hvaða áhrif áfengi getur haft, þú veist neikvæðan hátt á fjölskyldur Ég var einmitt semst, fekk mig ekki náhuga að skrifa þess að bók, Vending, vínlega stífst lífstíl Ég vissi náttúrulega ekki nákvæmlega hvernig viðbröðin er en ákvæða að gefa nóti í janúar að því það myndi engin hlusta á mig í desember sko það verður bara aðvendan og jólabóðin og eða fólk verður að gegnum sósað en það er síðan hefur verið með svona heinsbyggi kaffi í kringum þetta og við Dóra verðum 14. mars saman en það sem komir óvart er sko hvað eru margir sem hafa áhuga á þessu langar til að tilinga sér þetta eða hugsa um þetta eða og þá ég lista svona upp helstu kostina við að lifa vínlausu lífstíl og síðan er alltaf ókostinni hvað maður að dempa svona veikleika sína og líka bara þetta, hvað gerist þegar maður allar að skipta lífstíl en punkturinn var sko það voru miklu fleiri sem hefðu áhuga á þessu heldur en ég bjósti að því ég var ekki í meðferðinni eða S.A.A. sko þar sem þú ert fíkil og þar nauðsilega bara að fara í meðferð sko það ekkert annað sem dugar heldur langaði að ræða við hinn típiska drykki, íslenska drykkjumann sko og þá bara kom í ljós að þetta var alveg bara margi fögnuð að geta rætt um þetta svona opinskátt og líka því að það, út af því að maður var allt spurðu sko akkur drekkur ekki, er eitthvað að eða ertu alki eða og þannig að ég sneri þessu bara við þá sagði sko, akkur drekkur þú og hvor er alkin sá sem getur alltaf neyta sér um það, eða sá sem getur aldrei flotinu neyta sko Herðu, en þú ert að sömu leiti að ávarpa hérna fólk sem að er í svona einhverju óhófs neyslu sem að hefðu bara, hérna, kannski ekki alkoholistar
en hefðu bara gott að því að sleppa því að drekka. Og þetta svona hópur af því að við erum átt að transko skaðsemi áfíkis í samfélaginu og það eru þú nefndir ofbeldi. Mm-hmm. Þess á sem að fremur ofbeldisverk undir áhrum áfíkis, hann er ekki þetta alki. Þannig bara í ófsnesslega. Sá sem að keirir fulluru, það er ekki alltaf alkvar. Það getur verið að keira fulluru, það getur alki. Óhófsnesla ungs fólks sem oft leiðir til hérna ofbeldis og alls konar hluta að það er ekki allt saman fólk sem er búið að drekka í sig alkoholisma. Ég veit ekki, þú nefndir hérna gamalt fólk, það er hérna fólk, hérna flaskar oft á því að hérna það hægist á svona líkastarfseminni og hvernig lifrin vinnur úr áfengi og eitthvað fleira, að það sem að gerði mér ekkit mein þegar ég var fertugur getur verið mér stór skaðlegt í sextugur. Þannig að þá leiðist fólk oft út í það að eiginlega drekka í sig alkoholisma bara eiginlega alveg óvart, eiginlega gegn eigin reynslu. Reynsla segir að ég þóli þetta og ég björði þetta. Svo allt í einu bara þólið ekki lengur og ég allt í einu orðin bara svona versall í persónuleikunum. Eða komin á eftirlaun og getur bara að drekka alltaf. Það ætlaði bara að taka ávextina og hérna, þá allt í einu við byrjaði þetta að grafa undan mér. Já. Þannig að sko fókusin á sko skaðseminna að því að við held að við kunnum að meta sérst að tala um alkóhólisma eða áfengis og vímilsiki. Það er hitt. Já, við erum ekki bara að tala um áfengis í slæmt fyrir alkóhólistan. Nei, áfengi getur bara við einmitt eins og þú ert að nefna hefur skaðleg áhrif og einmitt þetta að vera að að gefa áfengi gjafir og hérna að þetta mér orðir þessi normalisering og bara að það sé sjálfsag þú veist allir til það sjálfsagða sko að það er ekkit endilega allir sem að ráða við þetta þó að þeir sé ekki alkoholistar og svo er það eins og vorum að tala um vinnustaði að hérna við ákveðum líka það er aldrei þó að þú veist að svona alltaf okkar vinnustaði má fólk alveg kaupa sér áfengi og þegar að hérna það hittist en þá er það aldrei makalaust heldur þetta eru bara tölfræði sem við vitum að þú ert ekki að bjóða einhverju svona hættum heim að hérna þú ert ekki að halda eitthvað boð með áfengi og hérna það sem að hlutinni geta farið úr böndunum sko eins og hérna og sem getur verið allt mögulegt að þannig að ofbeldi sumir vilja það sumir vilja það verið í boði það sem allt fer úr böndunum já en ef þú tekur þá með þetta ákvörðun um það að hérna að þá er það bara ásetningurinn og þannig þú veist vildir ekki verra þegar að einhvern veginn þegar að í rauninni þú bara þetta eitt leiðir á öðru og eitthvað svona við hugsum ekki til enda hvaða afleiðingar þeir hefur. Það er þeir sem að vilja bara fara og skaða sig og aðra þeir gera það. En hérna, ég held að sé oft þannig að það verður einhver leiðileg svona áhrif. Já. Og einhver eins og tala bömmer og það er einhver mannustjóra að fara að vinna úr og svona sem er algjör óþarfi. Að hérna, ég held að, og það er eitt að tala um einhver svona vinnustað og það er eitthvað mikilvægt að skoða þetta og ég man þegar að við vorum að gera svona fyrsta ráleggingur heilsöfling og vinnustöðum, við hvað mesti þátturinn var varðandi áfengi, þegar vorum að gera svona gátlista. Byrjum að gera varðandi tóbak og þá erum við nýkominn sko náttúrulega, vorum að setja lögin sko þau eru 2007 og 2008 líka, þarna erum við nýbúin að setja komu lögin hérna að takmarka reykingar á almenningssvæði og það var mikil andstaða við þetta upphaflega. En þær, svo gerðu könnun eftir og það var enginn á mótið því sko eftir á. Þú veist, reykingafólk var á mótið því að það erði bannað að reykja á almenningsstöðum og veiningastöðum. En það var ekki þegar við gerum könnun eftir. Það voru bara allir feignir af að lausa þetta. Þannig að þetta er líka og hlutið, þú veist, af einhverju menningu. Þú veist að þegar þú ert einhvern veginn ferðinn í einhverju veitingastæða það sem allir að reykja, þá er næstu skárra að vera að reykja og blása þetta frá sér heldur að fá þetta allt í sig, sko. Þannig að þá íturu, ég er á þessari kynslu við, hérna, mínir, hérna, svona, jafnaldar reyktu ekki grunnskóla, fór að reykja í mentaskóla þegar kaffihúsin komu. Og svo, sérst, kemur þessi, hérna, kemur þetta bann. Og þá hættir fólk, veist, þannig að við erum oft svo mótuð af umhverfum okkar. En nú er allir með neikotín búða í staðinn. Já, það er efni annan þátt. Hvernig við, að það er held ég líka eitthvað sem bara eiginlega svolítið svona fór þarna út að enginn sem áttaði sig á því, held ég mikið þessu unga fólki, hversu rosalega ávinnabindandi það er og byrjar bara eitthvað, já, eitt gott að þú ert á djaminu að fá sér eitt neikotín búða eitthvað. Og mjög margir sem hafa líka komið til okkar heyrðu ég er orðin svo háður þessu því verða að gera eitthvað í þessu og við erum að fara erum að vinna herferð núna með auglýsingastofu um ávana hvað er rosalega ávanabindandi og þú losnar ekki auðvelt úr þessu og það er alltaf bæði kostar peninga og nikotín er ekki holt og allt það
En hérna, við þurfum samt líka svolítið að læra hvernig við náðum við þurfum með nikotínu varandi reykingar, en svo líka með áfengið að vera bara meðvitum. Þetta ekki bara spurningum frelsi einstaklings til þess að neyta áfengi. Seldur hvernig við ætlum sem samfélag, ætlum við að íta þessu að fólki og, ætlum, og það ætlum við ekki að gera því við vitum að það hætta á alls konar skaðsemi jafnvel þó sérst ekki nálkólist. Má ég aðeins byrja í framhald að þessu, af því að hérna tvennt sem á ég, hérna, af því að í umræðinu við konnumstu það, að þið vilja halda fram að aukið aðgengi og lægra verð, aukið neyslu og þar með skaðan. Já. Og þá koma svörunni, nei, Dóra mín, sko, óhófsmaðurinn og alkoholistinn, hann hérna sækir sér sitt dóp og sitt hérna efni alveg sama hvað. Þannig til hérna, alls konar rannsóknir sem sína þið gagst það að meiri sé hækkun á verði og takmarka aðgengi dregur mest úr neyslu þeirra sem eru háðastir Já. Og það vegna þess að þeir eru bara eigi ekki meiri pening sko. Að þeir eigiða öllu sem eru aflugu eigiðar í dópið þannig að þeir verða að kaupa minna dóp og svo hjá ungu fólki að dregur hraðast úr hérna. Akkurat. En þótt að þetta liggi fyrir. Já, það bara sem það kemst, ekki hlusta. Það kemst ekki gegn. Og svo er það stundum viltu bara ekki hlusta og þá bara, hérna, ef það hentar ekki þínum skoðanum og við erum náttúrulega svolítið svoleiðis að við heyrum besta sem styður eitthvað við okkar skoðanir og höldum því á lofti og einhvern veginn, við erum svona, það er svolítið einhvern svona mannlegur þáttur, þannig að við finnum það, við erum að berjast við það. Já. En það að þjóðan dæmi smá einskot hérna, sko, það var eitt þingmaður í vikunni bara sem sagði Bóð og bönn hafa aldrei stoppað alkoholistan. Ég hef ekki trú á bóði og bönnum, sagði hann. En sko, bannárin voru umlega bara tvö. Bannárin voru bara umlega tvö. Og þá var hérna dýblísan í hérna póstustræti leið út til hérna húsnæðislega svors. Já, þetta náttúrulega, og svo þérna fæ ég líka oft þetta, við viljum ekki forræðisíki, þess að hérna, akkur stoppar þú rauðu ljósi, sko, ég meina við stundum setjum okkur bara einhverjar reglur í samfélaginu til að passa betur upp okkur þarna, þannig að við lifum lengur, það fullt af reglum í samfélaginu okkar sem við setjum til að koma í veg fyrir slys og til að koma í veg fyrir skaða og við viljum draga úr skaða og það bara fullt af Þannig reglum í samfélaginu sem að við erum alveg hérna samþykk og finnst allt í lagi. En að þau nefndir þetta að þið er alltaf að fara í átak og þá er það svona, hérna við reyna að hafa áhrif á hegðun hérna almennings með svona ábendingum og hvatningum. En ef þú skoðar til dæmis hérna hvernig við náðum tökunum á reykingum, þá var það með því að hækka verðið. Algjörlega. Takmarka aðgikið, þannig að þú varst eiginlega að vera einhvers þort á svölum til þess að reykja. Og þá endanum gafstu upp á því. Já. Auðvitað fylgdi þessu með eitthvað svona hérna, áróður skaðsemina, en líklega til þess að skapa tækifæri til þess að þrengja af. Já, ég held að sé, sko, fræðslan er nauðsynleg en ekki nægjaleg. Hún nægir ekki og það er til þess að allir jafnaldra mínir sem reyktu ekki til grunnskóla út af því að þeir voru búin að fá svona fræðsluna, svo kemur einhver stemning og aðgengi verður rosa mikið, og þá bara byrja allir að reykja mjög margir. Þannig að það sjáum við að hérna fræðslan einu sér hérna er ekki nóg, aðgengi skiptir meira máli, en ég held aðeins með að því að kannski líka þessir nikotínpúða koma, einhvernig voru svona einhvern veginn hérna, kynntir svolítið sem eitthvað skaðlaust og tengt við eitthvað svona bara eins og sjálfgæti og eitthvað þannig að þá vantar sko hérna vantar svolítið meðvitundin það að þetta er skaðlegt og þetta er svona rosalega ávinnabind og við þurfum aðeins að koma því inn og þannig að foreldrar líka viti veist, af því að þetta er skaðlegt og þú ættir að fylgjast með þessu líka og þetta var svona eins og með hérna líka veipið að þetta er gott náttúrulega, þetta er betra heldur en að reykja, þetta er gott að fyrir þá sem eru að hætta að reykja að fara þá að skára að veipa. En svo vorum við bara svo vorum við að sjá það og það náttla kannski bjuggust ekki en það náttla sem að tóbaksframleiðendur voru að reyna að gera þeir eru náttla að búa til og setja einhver alls konar einhver jarðaberja og einhver ávaxtabragð fyrir og markasetja þetta fyrir börnin og þá náttúrulega svo tekur einhvern veginn alltaf aðeins fræðin og vísindin smá tíma að safna einhverjum gögnum og hafa einhverja hérna til þess að höfum einhverjum gögnum að þetta sé örugglega skaðlegt og svo getum við að því að við gerum ekki bara eitthvað að því að okkur finnst það heldur verðum við að hafa rannsókn og það tók langan tíma líka að fá staðfestingu á því að hérna hvað áhrif tóbaksreykingar hafa því að þú veist þetta gerist yfir langan tíma og svo alltaf til einn og einn sem að reykir allt sitt líf og fara ekkert krabbamein en hérna meiri hlutinn er í hættu. Það er ein bein aðgerð þarna í íslensku leiðinni. Já.
hérna, minka úlíkadrykju. Já. Það var hækkun, hérna, hækkun sjálfræðisaldurs. Já, einmitt. Þannig að það fór úr 16 í 18. Já. Þannig að foreldrarnir fengu vald yfir úlíkunum 2 ári viðbót. Já. Akkurat á þessum viðkvæmasta tíma, þessum hefur verið að mæla. Já. Sem að mér er bara að gleyma stundum í umræðinni. Það er svona algjörð. Já. Sem er rosaleg frelsisvitting á tveimur árgöngum að vera sett upp til foreldravaldið. Já. En svo held ég að við höfum gert þetta svolítið, ég upplif ekki að við höfum gert þetta í svona, hvað segir maður, í valdsstíl. Heldur við höfum átt þetta samtal líka við unga fólki okkar og unga fólki okkar var líka, þú veist, var ekkit endilega ánætt með þetta. Þannig að, og það held ég svo oft þegar ég spurði, já, heyrðu, settu þið svo bara einhver útivista lög og hvað bara eitthvað korfjúga, þú veist, bara eitthvað, útivista bann hjá úlingum í því að þetta myndi aldrei gangi löndum í okkur. Ég segi að þetta voru ekki stjórnmálamenninni sem tóku sér ákvörðun, það eru foreldrar í samtali við unga fólki sem heyrðu, þetta er ekki í lagi og kannski voru þau, en það var líka bara þessi fólkssöfnun sem varð alltaf á Austurvelli, bara hérna, eða þarna á Lækjagötu eða Lækjatorki, bara þegar að allir, hérna veitingastæðir, lokuðu klukkan 3 og allir söfnuðust úti á kvöldun og svo komu úlingarnir þarna með. Þetta var líka stoppað og svo var það sem sagt stoppað að hérna, þau mættu vera úti lengur heldur en til miðnættis, þarna krakka til 16 ára aldurs. Og það er ennþá bara til 16 aldurs með útivista lögin, en það bara líka, hérna, það þú veist, 10 á veturnar og 12 á, hérna, sumar, út grunnskólan. En svo fórum við samt líka að sjá, við mistum þetta svolítið bara, og þá voru allt í vitlusi í framhaldsskólum, þá fórum við líka að sjá, við þurfum að hafa þetta foreldra samtal og svo foreldra samstarf, þannig að börnin segir ekki, ég er svo eina eða ég er svo eini sem má ekki gera þetta, að foreldrarnir tali saman og það búið svolítið foreldrafélagi framhaldsskólunum mitt eftir að hérna, sjálfræðisaldurinn hækkaði. Þannig að við séum þetta, í rauninni finnst mér bara svona fallega samband foreldra og nema og barna, við viljum ykkur það besta, ég er ekki og ég eiga samtal við því, það er best að geyma þetta því að þegar þú drekkur þá hefur það verri áhrif á heilann í þér heldur en á fullorðnu fólki heilann á þér ennþá að þroskast þetta eiga svona samtal þú átt að geyma þetta ef þú ætlar ekki bara sleppi svo alveg og svo það versta einmitt að þú missir svolítið dómgrindina og þú ert veist ekki það skiptir máli hvað þú ert og eiga svona samtal við unga fólki sem ég held að foreldrar í dag gera miklu meira heldur en þegar við vorum ekki þegar var ekki verið að skipta þessu þeir segja mér hérna í forvarnageranum segja mér semst unnið afrek að breyta úlingamenningunni, að þar hafi líkilatriði verið sko samstarfi við foreldra. Algjörlega. Í öllum skólum, algjörlega. Heimili og skóli, að það hafi verið svo ótrúlega gott og mikið samstarf sem að hafi verið svona líkilatriði að láta hefnast. Já. En ég veit ekki hvernig þetta samstarfi núna eða áhugi foreldrana. Herðu, en við erum svolítið verið að tala svona aðgengi og verð og eitthvað fleira, en þú ert fyrst að skrifa til einstaklings. Og hvernig hann tekur þessu ákvörðun Já. Í samfélagi sem er eins og það er. Já, þá svona greining á samfélaginu, sem normalisering í samfélaginu og þá svona hvernig þetta gerist ef maður tekur þessu ákvörðun og ég legg áherslu á þetta að maður þarf að undibúa sig, þetta tekur tíma og maður sko þegar maður ákvörður breytingur þá koma ákvörðunar rann segja að maður þurfi ekki að gera þetta og ég kalla nota hugtaki tvífarinn eða skugginn eða púkinn eða eitthvað sem fer alltaf að tala við þig sko að því sem er íhaldsamur og vill vera eins og þú vast ekki fara þessa nýju leið þannig maður þarf að glíma við sko rækta fúsleika til breytinga já og reyna læra að takast á við þessar raddir sem segja þið bara að halda áfram gamla lífinu, sko. Þannig að þetta er svona, svolítið, sko, svona heimspeki og sálfræði í þessu, sko. Það þarf ekki endilega að vera alltaf vín, sko, sem að þú ert að glíma við að þessi drekku mikið vín að geta verið einhver annar galli. Þannig að ég er svona að reyna að nota þessa leið, já. Í svona hegðunarbreytingar. Já, hegðunarbreyting, lífstilsbreyting. Okay, lífstilsbreyting, já. Hvað vaknar upp innra með þér, hvernig þú gerir þetta, hvernig heldur áfram og svo frá þess. Ja, því það er erfitt að breyta úr viðjum vannans, þú veist bara. Það er erfitt, við vitum það, að það þarf eitthvað til. Þannig að það er einmitt svo vel gert, þú veist, að bara hvernig gerum að það? Það er miklu auðveldara að gera það sem við þekkjum, þó að það sé ekki hjálplegt. Já.
Það kann komið þraut, fólk getur pröfað að fara í hérna hina skálmina. Venja sig að því að klæða sig í buksunar eins og gert hinga til. Já. Það næstu ómögulegt. Það svona æfing í því að reyna að breyta ykkur. Já. Og átta sig á því hvað erfitt. Já. Herðu, en þið að tala svona breytt við þorf og eitthvað svona, en það breyting í bara sambandi áfíkis og vímu mál í heiminum. Það bara verið að lögleiða kannabis held ég sé bara eiginlega fylki bandaríkjanna komin. Það verið Þýskaland var að bætast við. Ég hafði ekki farið til New York lengi og fóru þar fyrir svona ári síðan. Og það var bara ótrúlegt að segja það, sko. Að það bara, og finna lyktina. Lyktina. Ég bara sammálaði. Mm, það bara hver einastu götu hopni. Hver einastu götu hopni. Það var alveg rosalegt. Já. Við var líka í Flórida, það var líka út allt og hérna, og svo fórum við einmitt að ég kom tilbaka og fór að spyrja, heyrðu, hvernig þetta þetta, þeir eru að fá þetta allt í andliti, sko, þetta er ekki, þetta er að var mjög neikvæð áhrif. Það er svona, það hljómar eitthvað svo fallega, einhver svona bara einhver skadaminkun og löglegum þetta allt saman og tökum þetta upp úr undir heimunum, en afleiðingarnar því eru bara mjög neikvæðar fyrir samfélög og alltaf vera að benda á svo portugalsku leið og svona líka fleira og að ef að fólk vill alvörunni kynna sér afleggarnar sterkar efni heldur gras þar var það náttúrulega sko en, hérna, og þar var líka bara ástandi miklu verra en bara einhver rosalega mikil heroin fík sem að við erum ekki að glíma við heldur á Íslandi þannig að það svo mikilvægt nú erum við aftur að fara á stað hópur til þess að móta stefnu í áfengis- og vímuvörnum á Íslandi og því að það engin stefna ef hún var rann út 2020 þannig að við erum ekki með gildandi stefnu nema bara hún þá áfram að hérna við höfum verið að þrýsta þá sem betur fyrir er að fara á stað vinnuhópur að vinna nýja stefnu. Við þurfum að hafa skýra stefnu í þessum málum. Og við myndum líka gjarnan vilja hafa bara að það væri meiri áhersla bara á velsæld í samfélaginu. Að það sé ekki sko að hagsældin, hún svolítið búin að taka yfir og það svona við erum að eitthvað svona annað hliðar við erum að undirbúa svona velsældar hagkerfisþing, svona well-being economy forum. Þar sem við finnst svona hvernig breytum við þessum áherslum í samfélaginu að sko hagnaðurinn og hagnaðadrifna hugsunin þessi nýfrjálsækja að hún bara hún ekki góðkorki fyrir jörðina eða mannkynið. Við verðum að breyta einhverju. Og ég mér stað mjög áhugavert að því ég verið svona líka bara skoða hagfræði hamingjun og svona að, og bara einmar bara skoðar hagfræðina og bara meiri segja hérna nútíma hagfræði Adam Smith hann skilgreinir loka markmiði sko utility er hamingja þegnanna og engin hérna stjórnöld þú veist hérna engin betri mælikvarði á stjórnöld heldur en hversu hamingjusamir þegnarnir sem að lifa under them sko en einhvern veginn þá myndum eiginlega falla því að allar rannsóknir sýna að fólki líður bara ver börnunum okkur líður illa Já, við erum ekki góður í leið. Við erum sem sagt, hérna, alþjóðlega hamingjudagunum 20. mars að meða við mörg aðrþjóður þá heyrum við nú alltaf í topp 5 yfir hamingjusumustu. Það margt hérna, en við viljum bara vera, við höfum farið niður og við. Það eru önnur lönd, það hafa ekkert endilega farið mikið upp. Við vorum efst og síðust 20 ár sem ég hef verið rannsakinn og nú höfum við bara dottur svolítið niður. Og við þurfum að skoða það og ég held að við það bæði á aftur á, sem tengist þessu svolítið líka á bæði einstaklingsleveli getum að sagt eða samfélags, þá stýra peningar allt og miklu og hérna mér stoltur gott hérna tilvitnunna Stali Lama, hann er svo hissa á manninum að hann fórnar sko heilsunni til segnast peninga og svo þarf hann að nota allar peningan til að reyna nú aftur heilsu og svo einhvern veginn að reyna að ná einhverju markmiðum en svo að lokum deyra náns að hafa lifað og þú veist að þeir eru alltaf að eftir einhverju og þeim að skoða samfélögin og sem bara eins og þess að hagfræði mælingu sem að hérna mælikvarða sem verkþjóðaframlagslega GDP sem mikið meira tala svona í ensku að Robert Kennedy bendir á þetta í mjög frægri ræði 1968 að þetta mæli allt nema það sem skiptir máli í lífinu Og þetta til dæmis svo hagvöxtur eða verk þjóðaförmisla fer upp með sölu áfengi til dæmis og líka með meðferð og þú veist bara alls konar og sölu á tóbaki og mengun og þannig að þetta mælikvarði sem að vex eða sem að hækkar við mjög margt sem neikvætt fyrir samfélagið og meiri sem maðurinn sem að hannaði þennan mælikvarða, Kutzner, hann varaði við því að þessi mælikvarði við notaður til þess að meta árangur í samfélagið. Og hann segir þetta bara, en að þetta svo auðvelt, að þetta bara einhver tala. Já. Þá einhvern veginn og hún stýrir og svo það sem að benda núna að í rauninni sko hagsældin sem áttu vera að leiða velsældinu, hún einhvern veginn orðið lokamarkmiðið og það líka, hérna ég var á ráðstöfni í Ástralíu um daginn og þá eruðu sko frumbyggjarnir þar að tala
sko, þeir eru svo langt, þeir eru komið svo langt frá hérna bara upprunanum og, og móðurjörðinu, sko, í okkar orðafara þó success eða árangur það eru, eru connection eða tengsl. En hvað eru, þú veist, þegar maður horfir unga fólki í dag sem að vill, að því við erum sem mannskjur, við viljum vera ná árangri, þá er það að finna sér eitthvað starf sem gefur nú mikinn pening. Þá næg ég árangri. Og það er einhvern veginn skilgreiningin okkar í samfélaginu. Og þannig er einhvern veginn allir þessi markasöfl og, já, samkeppnin sem við þurfum að skipta út fyrir samkeppnina. En samfélag okkar er þannig að, að pening, peningar opna dyr, já. Mynda brýr og tengja, opna, haupið er áfram en ekki tengsl. En sko það er svolítið áhugavert, það var rannsókn gerð á því að hérna, Ítalíu bara hvaða fjölskyldur hefðu náð lengst bara, hérna, og það var svona gert ráð fyrir að það væru efnamestu fjölskyldnar. En það voru fjölskyldnar sem voru með mestu tengslin. Tengsl nefnilega líka opna dyr. Og það er bara svona það að vera vel tengdur og vera vel, þú veist, bara að, að, að byggja upp góð tengsl. Ég myndi segja að það myndi líka opna dyr. Það er einmitt eitthvað svona sem að, hérna, sem er svona mín ástríða að tengja saman fólk sem að vill gott, láta gott að sér leiða í samfélaginu og það gerast einhverju töfrar þegar þú tengir saman líka fólk sem að vill láta gott að sér leiða í samfélaginu það fullt að því og við þurfum bara að hafa meiri fókus á það en ekki ekki hérna peningana eða áfengi Hvernig að þú ætlar ekki andmála þessu? Nei, mér datt í hug sko en sá sem getur eðilagt að sko er sá sem að á of mikið að peningum sko Já. Hann getur þá yfirborgað eða og Já. Eins og við sjáum náttúrulega samfélagi á jörðinni, náttúrulega hvað eru fáir sem eiga, Já. Allt þannig að Já. Í því samhengi sko þá koma peningarnir alltaf Já. Veiðilega og það er rauninni með að vera með þetta þú veist, eins og bara eftir efnaðarsrunu allstar og bara allir peningar frá útlitu bönkum en þeir streyma bara aftur inn í bankan og veist bara Já. Peningar hérna fara bara aftur í peningan veist, og, og ég meina fólk getur verið að vinna við bara, hún með að bera saman einhver maður sem vinnur við það að greina börn og, og finna úrræði fyrir þannig eða einhver sem er að greina markaðin og hvað að brefa og kaupa. Þetta alveg gríðarlega mikil munur á því hvað að fara borga fyrir þetta. Veist, við, við verð leggjum ekki og en svo bara hérna, verðmæta matið okkar, þú veist einhvern veginn. En það, þú veist, þó við vitum einst inni, þegar ég svo spyrði hvað skiptir meira máli fyrir því peningar eða hamingja? Við erum ekki að verðmæta þetta. Það er sá sem er með budduna, hann verðleggur þetta. Og þetta hann ræður, sko. Og bara peningarnir ráða í samfélaginu okkur. Já, peningarnir ráða allt og miklu. Og það er bara þú mátt ekki að vera að hafa okkur skoðunir og því hvernig ríkikallin eyðir peningarnir. Það er bara inngrip inn í frelsi hans. Og það er eitthvað svolítið sérstætt við það að, að arðsemi fyrir, eða, veist, að, að það skiptir meira máli að, að þeir hérna, sem eigi einhvern hlut fái nógu mikinn arðheldur en að fólki á gólfinu fá nógu mikið borga fyrir að vinna vinnuna og það er náttúrulega bara eitthvað, það er eitthvað mikið að kerfin okkar að það séu átta ríkustu einstaklingarnir sem eiga jafn mikið og 3,6 biljónir þá vitum við bara, það er engin á því að þetta sé eitthvað sanngjarnt kerfi. Má ég spurði einu að því að þú sagðir að væri í gangi vinna við að búa til nýja áfíkis og vímönd Hverju sitt í þeirri nefnd? Eru það fulltrúar hérna, sprútsala og bruggara? Nei, það er það nú ekki. Það er hérna hópur sem er að fara staða frá hérna helbrigðisráðuneytinu og hérna. Því það, það var nefnilega búið til svona nefnd. Ég held að það hefur tíð Cameron sem forsætisráðara í Bretlandi. Já. Og þá mættu læknarnir á fundin já. Og sáu sko, sprútsalana og bruggarana og geng út. Herðu, ok, við erum betri málum hérna. Ja, þeir eru þrýsti hópu sem að telur sig að koma að mótun áfengistefnu. Já, við erum ekki komin þangað. Þeir eru kannski að tala við þingmenn, sko. Þeir eru að tala við þingmenn og flokkana og til að reyna að liðka fyrir fá nýjum frumvörp og reglugerðir. Og við finnum... Þau getið selt meira. Já, já, og við finnum það og náttúrulega þetta bara alls þar. Þegar bara... Já, bara í þessu Evrópu verkefni sem við erum í, að það, það er ákveðun löndana sem er mjög erfitt með að fara fram með einhverja almennilega áfengis og vímuvarna stefna því það eru svo ofsalega sterkir hagaðarlegar þeim löndum. Mm. Og það er náttúrulega eitthvað sem að verður að taka á og, hérna, og líka náttúrulega þurfum að huga að því bara þegar við hugsum allan heiminn og hvert hann er að stefna og ófriðinn og hver knýr þennan ófrið áfram að Mér döðbrá þegar ég bjóði Bretlandi og komst það í hvað hérna vopna útflutningur væri stór hluti af þeirra útflutningi
og hérna þegar ég hitti eina mömmuna sem að þorði ekki að segja mig hvar hún inni hjá henni opinbera, hún verkfræðingur og, hefst, og var farin að vinna við að þróa einhverja einhverjar flögar sko og hérna þetta svona einhvernig líka bara sem betur fyrir við ekki þarna en svo Svíþjóð líka þú veist að við þurfum að veist, og þetta alltaf drifið áfram af, af þessum sko hagvöxt ef, ef að hagvöxturinn alltaf mælikvarðin sem að hérna Já, en ég, sem betur fyrir sjá að inn á G7 og G20 leta og fundunum núna þá þessi hugmyndifræði velsældar hagkerfi þann sem við þurfum að setja velsældina aftur ofar hagsældinni hún varðar við mistum einhvern veginn að það var einhvern veginn engin eitt sem ákvæði, þetta bara einhvern veginn gerðist og þetta svolítið að fara bæði með jörðina og samfélagin okkar. En þessi umræði ólíka til löndu, ég var í smástund í Frakklandi, það sem er, vantar ekki að það sé sko, hérna, tengt, það sé stórir vínframlendur þar, Jókra, vantar ekki. Það er náttúrulega þessi kultúr svona, klofið land, þetta svona eiginlega Norður-Evrópu land sem að liggur að Miðjarðarhafinu, finnst manni stundum sko. En það náttúrulega til svona þessi, svona lýsa áðan, svona annar kultúr í kringum neyslu. En þeir eru, það sem ég að vera alveg búin að átta sig á því að, að það á ekki við í borgunum, fólk drekkur í París, ekki eins og í þorpi í Miðjarðarhafið, heldur miklu bara frekar eins og í, bara í Bretlandi sem eiginlega skammarirði í, að það bara fer engir verð með áfengi heldur en Bretar. Og ég meina, mér fannst þeir alveg hérna, átta sig á þessu og miklu svona ákafari umræðum það að þessi blekkingum svona Miðjarðarhafs lífstílinn, að þeir gátu alveg tala um það, það sem að Bretarnir er erfileikum með að þeir eru að tróða eitthvað svona hugmyndum Miðjarðarhafs lífstíl með því að láta gamalt fólk fara gömul hjón þar sem börnin eru farin að heiman stúteinir auðvinn okkur í kvöldi við matnum sko, eitthvað svona þess sem er bara stórskaðlegt. Þeir voru með bann við hérna, áfengisauglýsingar í íþróttaviðburðum og tónleikum held ég að við líka. Þeir voru með þarna eitthvað í sambandi við að þú eftir að hafa áfengismæli í bíllyklinum, ég man ekki hvort að það gekk í gegn. Akkurat. Og ég meina þeir voru sko miklu framsagnar í umræðu um skaðsemi áfengis heldur en að ég heyri hér til dæmis. Já. Og með þessu var ég smástund í Danmörku, þá var allir það sem er rosa mikið rætt um hérna þú nefndir hérna að drekka með maður óléttur. Það var gríðalega umræða þar, enda það vandamál í Danmörku. Þegar þar er, sko, toleransu gangvart áfengisneyslu er bara fáranlegur í Danmörku. Bara mjög mikið. Já, en mér fannst þetta samt svona ráða eiginlega við þessu umræðu og svo aftur í Bretlandi, eins og þetta með heilbrigðið þetta er í Bretlandi, hafa finnst mér vera mjög framsagnar í svona, bara í rannsóknum og að benda á skaðsemi áfengisneyslu sem að mér finnst að vera stundum svona rosalega eitthvað hérna lítil umræði hérna og stundum bara byggð á einhverju ég veit að hérna þetta brennir í búðir sem að kerja þetta áfram. Já, já. En svo er það að við höfum átt svona samtal líka við eins og heilsugæsluna, heilsugæslulækn og ég man þegar við vorum að byrja hérna á lýðelsustöðu verða 20 ár síðan eitthvað, þá voru bara læknir sér, þetta er, ég lækna bara, þetta er ekki mitt utverku að spyrja fólk hvort það er að reykja að drekka. Já, sko. Svona lífstíl. Já, já. Það er bara svona og bara þetta er bara alltaf persónulegt og svona. Svo er náttúrulega hefur komið yngri kynslóðar að læknum sem eru mjög áhugasamir svona lífstíli. Það er og þetta er mjög lítið kennt þetta í læknisfræðinni en sem betur fyrir þetta að koma meira og meira og við náttúrulega erum komið það var sko með svona heilsugæslan tók að sér og er með hérna svona ráðgjöf reykbindindi og við erum svona verið að reyna en það tók lengri tíma að koma varðandi svona einhver svona skimun fyrir áfengisvanda og þú veist þetta er eitthvað svo mikið feimnismál og hérna og þetta er kannski þurfum líka að kannski eins og þau aðeins búin að benda þetta er ekki bara spurningum ertu alkoholisti heldur er áfengi að trufla þú veist er það að trufla svefnin er það að trufla bara ýmislegt þó þú sért ekki með áfengisvandamál eða sért á leiðin einhverra meðferð trufla í vinnunni Já. Og það sem þú vilt tíman með fjölskyldunni Já. Og þau afrek sem þú vilt vinna Já, þannig að við þarf að taka þar er þetta að hafa neikvað áhrif að eitthvað er þetta að hafa neikvað áhrif að eitthvað samskipti eða einmitt vinnuframlegið þitt eða heilsunarsvefnin að vera bara tilbúin og skoða það svolítið ég held að það sé mjög mikilvægt að við náum þangað að komast aðeins upp úr þessari hérna, já, svona gamallari orðræðu og umræðu það að þetta sé bara spurningu alkoholistan og hinna Nóka að nefna eitt sko, það rosa mikið dulbúnar vínauglýsingar á Íslandi, það allan að í Reykjavík það út allt sko bjór eða vín eða kaupa á netinu ég var, fór að bókamarkaðin risabókamarkaðin á laugardagssellinu núna melgina. Og hvað haldiði þar var risa auglýsing
sem var merkt KSI í horninu og það var sem ákveðin bjórtegund, risavaxti glas, svo var eitthvað tilbúið, þetta sennilega þegar maður fer á völlin, sko, það stóð hvað eitt glas kostar, svo getur við keft sex dósir á ákveðinu verði. Nei, þetta var hérna á bókamarkanum. Þetta var opnað fyrir þetta á Íslandi sem er alls ekki hérna viðtekin venja. Þetta er náttúrulega viðtekin venja í Bretlandi og í Danmörku. En það er mjög víða sem er ekki selt áfengi á íþróttaviðburðum. Sko þetta fannst mér svo hrikalega mikið bakslag, þú veist, hérna í samfélaginu, að fara að leyfa áfengisdrykkju og maður fara að sjá þetta á þessum bikarúrslitaleikjum og eitthvað þannig. Þetta hefur alltaf verið fjölskyldu hérna samvera á Íslandi, að fara saman á völlin og svona þó að þessi, þú veist, ég fer oft á völlin með mínu fólki og þó að þessi kannski einu staðan og það sem að byrðuðin á klósti eða steytir fyrir konur heldur og kalla, að þá er samt sem aður fullt á konum og börnum og allir öryggir og svo bara sér maður þetta verið umbreytast og það er þegar þetta sjá og hérna aðalega kallmenn bara mjög drukna og í kringum börnin sín og þá förum við líka, mér var svo falleg þegar við vorum líka á Evrópu mótun það þurfti ekki neina öryggisgæslu gagnvart íslenska hópnum að því þetta fjölskyldu stemning meðan að svo kannski liðið sem vorum að keppa móti þá var bara einhver her af öryggisgæslu að því það voru allir alandi og ferjandi blind fullir og ég man eftir því ég hef mynd líka að hafa lesa það að það bæði í Bretlandi og Þýskalandi þá eru rosalegar svona skýrslur það sko hvernig ofbeldi eykst eftir því hvernig heimaleikurinn fer. Þeir drekka svo mikið og svo koma þeir hérna heim og ég tók stundum þess að lestir því bjóð í Frakland og fór yfir til Þýskalands og svona og maður vildi ekki vera þarna sko þegar þeir verða mjög margir, aggressífir með áfenginu og tíðni heimilisofbeldis jókst þegar að liðið tapaði. Og þá náttúrulega koma þeir blindfullur heim og þurfa að fá einhver útrás. Þetta var sem alveg svakalegt að lesa og þetta viljum við ekki innlega hér á Íslandi. Ég segi sem fullorðið bann alkoholista að þetta er hryllingur. Að hérna, það er helling að börnum sem eins og voru söpur aðstöru ég var að það að leifa drykju þegar að sko pappin er að fara með barnið á íþróttaleiki. Þetta er bara hryllingur. Þetta er bara hryllingur og algjör tímaskekkja. Já. Og með allri virðingu fyrir þeirra sem að vilja fá sér hann að halvan bjór eitthvað svo lið þegar geta bara stætt í. Já. Geta bara gert það heim með þessir. Bara já, ef þeir þurru endilega, þú geta gert það sko. Bara mikilvægt að líka passa upp á börnin. Ein leið til þess að meta hvort að maður hafi gert rétt er að hérna, hvort að maður vilja snúa aftur. Þú, hérna, hættir að drekka þetta ekki? Jú. Viltu sér það eftir því? Nei, meðanst að ég er náttúrulega, þetta var svona 30 ára plan hjá mér sko og það tókst og hérna, ég sé aldrei eftir því sko, meðanst það bara stórkostlegt sko. En það var reyktur og ég grunda Já. Sér þið þegar þetta reykja? Nei, það er einmitt skemmtilegt. Það finnur eiginlega ekki þetta fólk hérna sem að hefur hægt að drekka þetta reykja og stór sér eftir því. Það spyr engin sko akkur reykjur ekki. Nei. Ég sér að vera hægt að reykja en það er ekki gaman að vera enn út á svölum að reykja hérna í já, eða út í trekknum sko það er ennþá óskiljanlegra af hverju fólk reyki núna sko það er alltaf að vera úti eða í frostinu þú sér ekki að því alls ekki já, þannig að ég sko bara setti mér ákveð markmið og minnst ég að meiri tíma og byrja að ekki gáfari, heldur aðeins skýrari sko lengur þannig að það er bara svo margi kostur, ég bara listaði á alla upp fyrir mér, listaði upp ókostina og geta rifja það upp og líka eftir að hafa kynnt mér þetta alla sjúkdómar sem þetta tengi sko og þá bara myndi ég aldrei sko hafa áhuga þessu aftur og ég náði einhvern veginn sko að sko ég þarf ekki að sko hugsa ætti ég að fá mér eða ætti ég ekki að fá mér eða sko eitthvað svona togstreita milli tvífarans og míns heldur ég sko bara þetta er bara endalega okkurinn ég þarf ekki þetta sko kveljast yfir því ég veit hvað okkurinn ég tek og bara tvífarinn og þú þá lætur þess að þú sért sko góði og hins ég ekki þú En þú ert náttúrulega báðið. En ég er báðið, sko. Ég hérna, fyrst hélt ég að ég geti bara gengið frá honum.
En svo áttaði ég mig á, mig á því að ég þurfti bara að ná sátt við hann, sko. Já. Hann er hann, hann er gamli ég og allt í leið, við erum góðið saman, sko. Það er kunni að segja við að næ góði þegar. ég er ekki drukkið í langa tíma og stundum veldi því fyrir mér, sko, hvar í veröldinni inn í, sko, bara prógram lífsins? Gæti ég tróði, sko, fyllir í? Ég bara... Nei, það já. Bara... Þannig er það náttúrulega að það fyllist það sem að tími sem auður í þetta fyllist upp að ykkur allt öðru sem að ég held að því bara fæstu tilfellu að fólk vilja skipta já. Út. Það var einmitt hérna að ég var með heimspeki kaffin daginn og var ein kona sem sagði þau hjónin, þau drekka ekki. Hún sagði, hún fengist þetta fyrirspurni sko, hvernig farið að því að gera svona mikið? Að því þau segja frá því bara á Facebook, við gerum þetta og vorum að skýta og hérna. Hvernig farið það þessu? Þá sagðum bara, við lifum vínlösum lífstíl. Það var bara svarið. Við höfum meiri tíma, já, meiri orku til að gera það sem okkur finnst gaman. Sko. Við hvetjum all fólk til að gera það, gera meira því sem að fólki finnst gaman. Já. En Gunnar og Dóra, gera það ekki fyrir að koma í gar. Takk fyrir. Brennvín. Takk fyrir. Og þetta verða lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllu gestunum sem hafi hingað komið og ykkur sérstaklega sem hafið hlustað við búið til þennan galdur, þessa tilhörun sem að samstöðin er. Ásamt okkur sem erum að búa til þættina og gestum okkar. Við getum verið virkir þáttakundum með að benda vinum og vandamönnum á efni sem ykkur líkar hér. Þá stækkar dreifikerfið okkar. Benda á að við erum á Facebook og YouTube og við erum í öllum hlaðvarsveitum. Við erum í útvarpinu og stórhöfuðborgarsvæðinu 89.1 á FM. Það má líka ná þeim sendingum í gegnum spilaran. Það er spilari.is á netinu og svo er spilarin app sem var hlaðin í síman og þá getur hlustað á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvar sem er í heiminum alstað það sem er net. Svo erum við komin í sjónvarp til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman. Þar eru við númer 7 á fjarstýringunni. Vonandi munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum líka upp á samstöðuna í framtíðinni. Þið sem að viljið hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna geti gert áskrifendur, það kostar bara 2500 krónur. Ég veit ekki alltaf ekki bara einn rétt rúmu bjór sem að kostar á eins og á mánuði. Þetta er kannski frekar lágt með að við það efni sem við búum til hérna, því sem að vilji geta borga meira og því sem að kjósi geti látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþjóðfélagið og það alþjóðfélagið sem á og rekur samstöðuna, allt sem þið sjáuð og heyrir hér í bóði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir. En ég ætla að segja góða nótt núna og sjáumst á morgun klukkan 8.